Udah, Faruk, Jo. Faruk, Faruk, sana, Faruk. Apa, teh? Itu kah, Tuan? Enak main tebak-tebakan. A few moments later. Bâdâ apa, teh, mè' la molor, Teh? Udah, mayu, Teh. Iyâ, ta' ada, ada. Mayu, mana-mana tebak-tebakan. Mayu, Teh. Tos dulu. Yo. Bang. Aduh, kok ada jilat pelopor. Ya, ini enak deh. Yo. Aduh. Bang. Ya, ya, ya. Duh. Iyâ. Tebak-tebakan apa, ya? Apa dia? Engko' ghâllu, ya? Iyâ, kakè kadâ'. Ceto'an kadâ'. Iyâ, ta' langka, ta', ya? Ente lu kayak mikir, ah. Tadi apa, ya? Apa, ya? Sekali tebak-tebakan. Bulat apa sè palèng rajâ? Bulat apa palèng rajâ? Bulat apa? Ma jawab. Bulat bulâdhân. Salah. Taè lala. Bânnè. Apa? Bulat lala bulat. Bola. Bânnè. Kok taè lala? Bumi. Bânnè. Taè lala. Bânnè. Bulat bumi. Kalah, ya. Ayo, ayo, Grup. Engko' la. Hewan apa sè palèng bersè? Bâdâ hewan bersè, ya. Bâdâ. Hewan ta' mandi, Lè'. Hewan sè la mandi. Salah. Ikan, ikan. Salah. Ikan neng lemaeng, Ruk. Salah, salah, pokon salah bânnè dia. Apa? Nyerah, nyerah. Apa? Gajah. Gajah lah kebersihan. Kayak gini, kayak gini, kayak gini. Iya. Ada iya, iya. Kera apa sanawanè? Kera bumi. Salah. Keramik. Salah. Apa? Krayon. Krayon. Iya. Aduh. Aduh, kalah. Ayo. Mayu, Teh, yang kok kadâ' lu, Teh. Apa? Nyamana hewan apa sè nyaman ta' bisa ulang du kalè? Apa? Kocèng. Cèng-kocèngan. Anu, Cong. Apa? Apa? Bâlâttang. Bâlâttang, mè' bâdâ hewan bâlâttang, mè' la mo temmo. Apa, kakè. Apa? Apa? Nyerah, nyerah. Nyerah lah, nyerah. Heeh. Reng-gherengan. Lha, ya engko', Cèng. Iya. Engko', ya. Hewan apa sè palèng kuat? Rè. Apa tuh, ya? Jawab, sè palèng dia. Kuat. Jawab apa bener? Kucing. Bâdâ kocèng kuat. Badak. Kucing ta' kuat. Bânnè. Banteng. Bânnè. Apa, Teh? Salah. Iya, nyerah, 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 nyerah. Nyerah. Kacangcang. Apa? Ya, mon cangcang kan ghibâ roman, nah. Oh iya, gitu. Oh iya. Iya. Sampai ke WC boleh. Kaki ki, kaki ki, ada ki. Engko'. Hewan apa sè sogi? Sogi. Salah. Hewan sè èjhuwâl. Salah. Sama hewan sè èjhuwâl soghi. Salah, ada hewan èjhuwâl. Apa, apa, apa? Apa? Beruang. Beruang. Oh. Oh iya, iya. Masuk akal ya. Masuk akal. Oh. Engko' kadâ' lè, ya. Apa dia? Anu. Èkeppaè bânnè rato. Abiri bânnè tentara. Apa dia? Apa? Apa, Cong? Rèng-orèng asangan. Salah. Rèng panas. Salah. Rèng-orèng asangan. Salah. Salah. Apa, apa? Ta' tao la, nyerah, nyerah, nyerah. Iyâ, nyerah. Èkeppaè bânnè rato. Iyâ, satè. A few moments later. Iyâ. Iyâ. Sampè' ka WC polè. Ayo, ayo, ayo. Jhâ' ta' ghellâ', jhâ' ta' ghellâ'. Ghellâ'. Apa lè, apa lè? Anu nèka. Apa? Krayon. Bânnè, kenapa ini, nah? Keramik deh, ibaratnya. Ini, warna-warni lagi, iya, krayon warna-warni lagi, iya. Ta' tao. Hin, ini bisa datang. Hah? Apa ya? Apa, entar? Kera apa? Sè ana-warni. Sè ana-warni. Krayon. Ajâm apa sè palèng rajâ? Ayo, ayo. Ajâm, ajâm semesta. Ajâm semesta. Ta' tao. Maka, ta' malem. Boleh. Teguh boleh. Joker. Iyâ, tuh jadi nerat. Sakal, sakal. Ini kaki, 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 Bang. Tuh. Iyâ, satè. Mon satè. Ini raja, coba. Daging. Iyâ, iyâ. Kongko. Ajâm apa sè palèng rajâ? Ajâm sè ngakan lolo. Bânnè. Ajâm lempor. Ajâm sè la mandi. Bânnè. Salah. Ajâm sè lagi tabu'un. Bânnè, salah. Apa dia? Apa, Pak? Ta' tao, Teh. Udah, Teh. Nyerah, Teh. Ayam semesta. Aduh, salah mulu. Apa boleh, Teh? Tao. Arapa? Mè' kocèng mendingan jhâlân mè' lè katolèyan. Bâdâ kocèng ta' ngakan jhuko', Cong, sèng kocèng lè tolèn to. Ayo, sudah nggak lho, ya? Salah.